Good evening, sangkay. Adi ak papakita. Good evening na la han ngatanan nga nagkukulawng, ak mga kasangkayan dida. Adi hin isda. Man sangkay, maupay na la bali it nga gab-i dida ha iyo, adton mga nagkukulawng ak mga kasangkayan. Maupay nga gab-i gihapon ak mga patod. Adi hin isda nga ak papakita. Followers ko, maupay nga gab-i. Kay nagpinamukot kami kagab-i, yana nga gab-i. Yan, man, am dakop. Nakalibre gihap. Maupay nga gab-i na la adton ak mga padi-madi dida. Hati gihapon mga OFW, maupay nga gab-i. Amo ini am isda yana. Pinungtang gihap kami hin pipira nga kuan. Tiaw it ngaran dida ha amo, ambot dida ha iyo kon ano it ngaran. Maupay na la nga gab-i han ak mga kasangkayan. Buhay manaragat. Balita, maupay nga gab-i, pati an ak igkasi manaragat. Maupay nga gab-i dida ha iyo. Bis diri manaragat, maupay nga gab-i. Han ngatanan na la nga nagkukulaw. Damo nga salamat han iyo pagkulaw. Pakita ko la ini, amo na am isda yana nga gab-i kay nagkuan kami. Hinulog han pukot. Thank you, Lord, nga tinagan hin grasya. Di sige ha, kay diri halabak la nga dinali-dali hin pag-video ha. Maupay na la nga gab-i ha iyo dida ngatanan ak mga sangkay. Damo nga salamat. Damo nga salamat han iyo pagkulaw. At nga Cyrus nabulig hin pamuni man. Sige, thank you.